Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau makan mie putih, tidak mau makan nasi. Mie putihnya cukup banyak, ini sekitar 1 kilogram. Ya, ini asli masakan saya sendiri, masih panas. Oke, jadi saya mau makan saja. Apakah ini habis atau enggak saya tidak tahu. Oke, kita langsung aja tanpa lama-lama. Sebelum makan kita akan berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oke, kita mau langsung makan. Ini banyak porsi jumbo, 1 kilogram. Oke, untuk teman-teman, kita makan sama-sama. Lihat, ini juga lumayan pedas. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, rasanya mantap. Garamnya pas. Banyak lagi. 0,5 kilogram pun belum habis. Minum. Kali ini sampai saya baru. Guys, hmm, mana ngabisinnya ya? Mas setengah on habis. Mantap ini. Guys,
guys. Guys, wow, hampir finish. Jadi guys, tinggal sedikit lagi mie putih 1 kilo akan berakhir. Tinggal segini lagi guys, tapi perut sudah kenyang. Bismillahirrahmanirrahim. Dikit lagi guys, tinggal 1, 2, 3 lagi. Tinggal sekali lagi, 3. Guys, ini benar-benar kenyang guys, sumpah. Tinggal ini langsung selesai. Sumpah kenyang kali guys. Rasanya perut sudah segini. Oke. Mie putih 1 kilonya finish, habis. Habis guys. Oke, demikian video kita untuk hari ini.
Untuk teman-teman yang nonton, jangan lupa subscribe channel saya agar saya lebih semangat untuk mengupload video. Dan juga jika teman-teman ada yang usulan buat video, bisa komen di bawah. Terserah mau buat video apa, insya Allah kita akan buat. Kemudian jangan lupa share ke sosial media teman-teman semuanya ya, agar channel saya lebih cepat berkembang. Bagi teman-teman yang sudah subscribe atau mendukung, saya ucapkan terima kasih banyak. Kita bertemu di video selanjutnya. Saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.